嗱，咁我哋上一 part 咧就做到 element 7同 element 8就係撳轉換 convert 嗰個 button 啦，同埋 element 8嗰個 output 嘅 text area。呢條片就要喺 element 7裏面 command 係咪去 convert 嗰度嘅？咁我哋就要去改翻 convert 呢個 function 啦。嗱，上一 part 我哋就 pass 咗啦，係咪 uncomment 咗呢個？首先咧就要將 element 8嗰個 text area， 嗱，譬如我 Control F5 開咗個 program 出嚟先，我哋就將 element 8即係呢度啦。如果我一撳 convert 就將呢度清空咗，意思就即係話將 element 8由第一去到 n 開始 delete 晒所有嘢咁樣啦。咁跟住然之後咧，我哋就 uncomment 咗呢個啦，整一樣叫做 source content 啊 ，src content。咁呢個 source content 就係等於我哋 element 5啊 ，which 係原本呢度咧 element 5嚟噶嘛，將 element 5所有嘅嘢由第一格去到 n 攞晒，所以你咪 element 5 dot get 咯。換句話講咧，就真係清空咗 element 8，然之後攞 element 5嘅 text。嗱，我 uncomment 咗呢個 pattern 啦，呢個 pattern 叫做 f pattern 啦。嗱，我開翻呢度先，就係我哋呢個 element 3嚟嘅。之前咪根據英文或者繁體中文咁樣會轉咗呢度嘅，咁所以我哋就 element 3 get， 就即係將呢度 whatever 嘅 text 咧就攞咗成為一個 pattern 啦。咁呢個 pattern 咧就愛嚟將一段一段啊 cut 開嘅。好啦，有 pattern 啦，跟住我 uncomment 咗呢度，就我哋整一樣嘢叫 result 啦。我哋個 result 咧就係用 RE 即係 regular expression。嗱，你其實咧喺上面咧 download 嘅時候，你見到我已經咧就 import 咗 RE 噶啦，即係 regular expression。咁所以你喺我 convert 嘅時候，我就用 RE 裏面嘅 dot sub。咁入面有3樣嘢。嗱，呢個部分就係之前嗰條片咧講點樣由 paragraph 轉做同一行嘅稿，條片就有詳細講啊。呢度我就唔詳細講啦。我而家應用落嚟，個意思就即係用 F pattern 攞咗我呢度嗰個 text， 就用嚟掉入去呢個 regular expression 入面，作為佢個 pattern。咁呢個 pattern 就叫 F pattern。跟住然之後咧，逢親喺 element 5入面呢一段入面 whatever 打到嘅嘢。所以你見到 source content，which 係呢度咯 ，element 5 dot get 所有嘅嘢啦，然之後將入面嗰啲即係例如呢啲咩標點符號啊咁啦，就 replace by 呢個 rep。呢個 rep 喺邊度咧？就喺我上面 variables 呢個 section。你 download 呢個 script 嘅時候已經有噶啦，咁我就用咗 /n， 意思即係話 replace by new line。換句話講，我可以將 element 5嘅呢個 paragraph。element 5 whatever paragraph comma whatever 1 2 3，當你撳 convert text 嘅時候 trigger 到呢個 convert 嘅 function， 佢就將個 insert 落去 element 8， 一路 insert 去到尾 with result， 即係我呢度頭先做嘅嘢啦。OK， 咁我 uncomment 咗佢啦。嗱，咁我 close 咗佢，試一次俾你睇先。Save 啦 ，Control S 啦 ，Control F5。嗱，我用咗 English 先。嗱，呢度我之後要優化，去到我就會話俾你聽。咁而家揀咗 English 啦，我用咗英文嘅標點符號啦，跟住 Open File。嗱，我事前咧已經整咗一個 English Text Example。Open， 你見到呢度啦。嗱，譬如我再執過啦，然之後我撳 Convert Text。咁你咪見到呢個段落識得逢親有標點符號，我就去下一行抹走咗個標點符號，係嘛？你見到話 however comma 咁 however 唔見咗 comma 就去咗下一行，如此類推啦。但係我呢個 program 有一個好大問題嘅，如果我將佢轉做 traditional Chinese， 跟住我 open 一個中文嘅 file，traditional Chinese 一定唔得嘅。嗱，你見到鬧我嘅。咁佢呢度鬧我咩啊？係 line 23喎，其實就係 line 45有問題啊，唔係 line 23。我之前 open file 嗱，你見到呢度啦 ，click open file 個 function 啦 ，open file 你係見到呢堆嘢咧。我 read text 嘅時候啊，我係 read 個 source file 啊嘛，但係我 read text 我冇 specify 到個 encoding 究竟係乜嘢，我要 UTF-8， 你只要加翻喺呢一句 content 呢一度。嗱，我鏟咗佢先，因為我要 rerun 過嘛。咁我就 Control S save 啦 ，Control F5。咁
咁我而家咧就 open 一個 traditional Chinese file。OK， 咁你見到中文啦，咁我 select text 嘅時候啦，揀繁體中文啦，跟住再 convert text， 見到句號，這是第一句，然之後就隔一行。嗱，因為我呢度有兩個 space 啦，所以這是第二句，識得掹走啲標點符號，然後分咗下一句。嗱，其實呢度就唔緊要嘅，你見到加兩行唔緊要嘅，因為掉落去之後啲 program 做字幕嘅時候咧，自動就同你掹開啦，所以隔開都冇所謂嘅。嗱，我其實未做完嘅，因為我可以將我呢啲 whatever 出到嘅東西 save as 一個字幕 file，which is 係 Element 9呢一度做噶啦。咁我下一條片再講。